Kan channel hi min lo subscribe pa, like, share, comment lama khan ma min lo lak pui le sham shamula. Chuan story a lut le ngal mai la. Dr. Fanu bungrukna ziak tu judi chakchuak. Ipur ve thiam don reng renga mi liani ki em ken lai lo en thuak thuak pa ka ui na ti chuan. Enge ka thiam lawanga lo bi thuak thuak su. Enge mo izon le ka ti deuh hlara. Zorin ipupo laten kan bike min lo en saklok ro si antia ve en saklok ro kapa inati ta ka chuan achu chavata nakina chu e khama kan en don nya ti zong ina chang ka chanti lo thlen vele thingphur turin kan in zui chwaka khwapo nimina suna sa hle si kha vo in chu ni asale volvol to khop mai kan motorin kan lo phur mai lawa a u kan som theiring sia ka ti chuan min lo en vat hloma I hupur dewa mi motor kalna chi alani lawa fe kong tiat vel lekhi anya kan kalna tur hi omzia omvak lawa no chimina ti a hupur lo lutuk ma se in phurungun omsia a ha dam dewang ka ti mai mai mole ka ti taringota ram hnoi lama kan in zui khazela iril runa adam to ami ruat dikana ti chuan kanui tawaka iron soi chuak le a iti ho zo vek thingphur pa rilunat ka du reng reng hleinem ka ti chuan min chang zui to lem lo ka chung te hi chuan robot ka ni amo an ti thina nya I thingphur ho pa in puma mate dorami gas buron hon ngal ro an ti le ringota thingphur rit phei chuan engtin nge pu ila min ti ni unau jing upa ber ni hi chu avan shi om tak parin ati deuh hlak hlaka I chak zia an shat wang ni don chu Jimmy an alo ti mai sia taka nizana kapale puding aten zuzor khap chungchang an soi takasin zuzor an khap don ani mel ka ti chuan kan mi pati an lo hoi phok sha mai zuzor khap se engtin nge kan omanga ruat dikan ati deuh hlura an khap le in lo mayang liana na lo ti ve su kan thingphur na kong chu rin ai takin anala tilaya thing hi la ang u ama atusa anyang Jimmy anati pa in thinglian ve deuh tak chu asata liani lo pheiro tilama thinglo fom kho mang u parina ti na lama chuan ka phei ve wata pasal ka nei san dai mai thei che u thingla khom molmol pa no chimina ti chuan ke en zoka ko oi lo e ka ti sep tak tak alom englawania naw kapaya ati le phei chuan kanui vak ringot enge in oi lawa ka ti tak tak alom pari kan pa pu ishat kha nang phei chuan no chimina ti le a athu tak to angreng sia ipai tak tak ami ka ti chuan alo o wata class po ka kal chun zum thei to lawang pasal ka nei chuan tlan omapun no tilen ma in nei wata du'a ati le a chani chu inin nei thei don chuan safri kan e ham hamanga ni mailom bari na lo ti ol sam eta aizol lama omdun kha kan tum nen nga tinge mo ilo rai man thot thot le pare bogin ati zoi sepa kan na hun tur kan shilok si lawa baka ka kalbo don chuang lawa in mureng thei don lo ma ila kan in mulo top don chuang lawa tuna kan in kom ang em mi chuan pasal kan nei huna chuan kan thei ka ring to cha lo palai lo tirvat te adua tlan oma chuan ati le dua no te in pai to ber te chuan in nei vat kha chamai lom parina ti le chuan abungata kano te hian omtu tur anga don boka no te ka nei khuna chuan liani pari karon ti ringang no te ko om pe lo changin karon da chinanga jan khat velin no ra pui chinanga in zirna zela ne mai nui deuh har har pa hian ala ti zuya no te ka pom ve apya hian an chap zia pe chu ka wa te po ka pom china min tu ngai lo reng reng ka ti chuan ipom pe lo hian isik china nyang chu nu chimin lo ti sepa ka nui ta ringot atam to viau hi a liani iphur thiam don ami kunga nalina te sia parin ka ema thinglo da lu bel pa ti chuan nga tinge min rin lo hlom em ka thiam lutuk ka ti ta ka chuan kan mi pa te ho omna lama kan em nen kan pheya
Anni po an thing put tur an lo la fel der to. Reilau te chuha chol lokila kan kaldonya Jimmy anatia. Aha mel khop mai. Nimin lama avo ve nen. Vo in khwa chu avan lum le to ve. Luite a kan zu in chia dai zwai do na mi. Liani I payem ala chuang lawa lui bula theipu lo phei chuan kan lo ho donya. Parina ti chuan kan hial lem lo. Kan mi pa te chu an pai lo amoti lain kan kal chu min lo zui le ang loya. Pari soi dan takin tui chu alian shen lo ma se tui kho tha ang deuh hian a oma anuam ai ma chuan tui luan dan chu anal lutuk ringot a chaklam dewa tui thuk lai dewa le bok tui karap cha chu kadai song song thein ka sha vairam lamak lai khan tui athyang lim lo thei lutuka tuna kara na tui le vairam tui chu in thau takani tui in tur kan le chin ai pun athyang lim da izok kan na hi tui lama chuan kan van nei liana imolami kalawanya kathiman chok tia tui thuk lai dewa chuan min zwan lu puya midang haula chu an nui azamai sia imolami min ti lawlom ka ti chuan tui chunga chang ka ke arun mana tui hi ka hlaw ve de ushim shim bok nen akonga ka lo kher bet kata ike da thachin ro athuk lo ati po chuan kangam der lo kan san zonga in an lo hi nang te chu isanga leirap pha ani ma na ke chu ka toya karap pha ve hle nem ka ti deuh hlara ti khan lo omlok ru o thei pui chu kan han enange ti pa in chaklama kan chan te chu an in zui chawa engma po ka soi ve man lo ka kal ve du asin zoi deuh sapa ka ti chuan kabula om ihlawa mi ati supa liana ke en chuan ka konga min lo kwa in min lo en ve renga atak salum na in min ur deuh ham bok sia ka thina phudut dut thei min om hnai bok nen amita ke en ngam der lo milani zoi supa ati po chuan tui chu ka khoya ka konga aron hmer deuh sal ta ka chuan kanui deuh hak liana azalu tuk ti to su ka ti chula kanui na sal tuk chu ka puman na vek thei min da chuak luk te ka ha vek ka ti chuan min hnyal lo ve nge ya tui tam vak lo na la ya min chut tira ka ke min tau tira lom an na lutuk ka khei mit twai vut pa ka ti chuan ka ke alo en vata an na viawem ati chuan ka lu ka thingmuta ati shar thak lai chu phelin kan chut na bul lungpui chunga chuan da a atak cha chu amoi tak zet tui chunga chuan alut le a tuya min lo the chuan ka lo the let ve vat liana amak emei kaming theilawanya ka ti chuan anui rive suk mai vo in chu karin ai takin kahlim kan pani chia kan om chung po chuan beng ching tak kan ni liani ka thil ru khi ban san ro kabula lo chut pa ti chuan angai na she lo zetin ke en renga I enge ka ru ka ti deuh ho mai ama sabera ka korlum adota ka thinlung chuan enge ruk le itum ka nam ning min lo trom puyami ati chuan ka lai ve ringot ma se tuna khan ka thinlung ati emni lian hian min du ani thei mai angem isoi omzia ka sheme alo ama po en ngam to lawin kamalama tui luang chu ke en tadaya chian ringot kan ni thei ka ring lo ati deuh sup min du ami zoi sepa ti pa in ke na ka thinlungi ru ka ti khan isha thiam mai lo em ni ati chuan kanui ringota ma se du dang ka neya ti palutuk ishat ve tho ka ring uma puya ka du zia chu ka ti a ka ti nui ang che hian ati nui ve thei chem ati chuan ke en ringa ri ru chu ati na ngai mai ma se ka du na kyam pha chuang si lawa ka ti chuan a kyai suka min mamo ani chuan itan ko om ringang min mamo lo ani pun ko om thawang ka kalsan ve ngai lawang che iril ru ala boy ni kha I in pe hun ka lo ngak ringang ati le supa ngoi ring chuan kan thu a anwam lo du khop mai nu chimiten phone keng lo tura min ti awangin ka keng box si lawa anvan rei em pari te chu kan han en ve do na mi din chwa pa ka ti chuan ati sha chu alavata a hak fel nuwa ka kut lo wanin min chau pui ve a
avan vot reuh ve ti lai chu anuam lo reuh e ka kal le chak vak lo man lai phone kan hmang mai do na mi ka ti chuan ama se che tin min pot maya aw ma saro le ati chuan ka hnyar shan lo pari nu chim ko rol to pak aw chuan o kan lo chuk don pari jok chuan lo ti vata kan chian te nga pa in lian nen bu kan chuli a I thin ri mem lian en pa ka ti chuan thin ri mila ka belawang che alo ti thop supa kan chian te po an lo in phun bor khop mai parin akora alo phun chewa oi atam zia chu no pangin min lo lalak khalman lo ve nge kan in sem don nya ti pa in lui luanga chuan asil sok soka liani idu chuan eiro atuyania ati chuan alama phein pakhat chu ka ei china asoi ang tak takin atui reuh khop mai liani te chuan an ei du lawa na a kan phuna nga ema ipur hodon nya o liani jimmy anati chuan kalo o vevat a khoyami nge a isanga man chu avan moi liana bula phele pa in asang ken lai chu ke ena ame mor asen dewa ataksa ero adum le var in pol anya amakreu lutuk engtin nge iman theya ti pa in ka khoya ala nung boxya kaman lo aron luang tha a ka chut bet ati chuan avan ngal mai mai tak honro idu chuan I khoi don nya ti pa in na thela min phun saka kunga athiman dayang ka ti chuan hon chin shim shim tura min ti awangin ka hnyal bik lo luya anin chia dai le te te nuwa kan ho ta chawa ke em phurla chu asoi zel mai sia lianan min ken saka tum viau na chu athing put alian jok dai sia a ha lu tuk ka hlau ve tho bok nen ka pedu lo ve tlata ho ko nga chuan nu chimi te in ne na tur ringot ni kan soi ni ani u o liani nu chimi na ti chuan kan lo mang tha ve wata lian nen kan in penga in an wangin kan kal dun nak nak mai kunga kan to te la chuan mi an chai zuk zuka kalu san mai ang che o kan in kot kan thlen ta ka wangin lian nen kan in mang tha ve wata ke em phur lai chu pona ngatin sanga chu ke en wata maktak main alawla che ve in chunga lutin baketa kada chawat tuya kada cha chu atal lai laya ala te reu sia ka khongai reu lutuk ilo ho to lo no te kanu in bathroom lama lo phei pa ati chuan kalo o wata pon lama ka thingpur sa chu pona kanu in a phawa theipui ka hon chu ka u in tuya ti khop mai intifai batin chuthlenga kamu mai maya kanu in kabula pangpara khoi chaboka ka upo chuthlenga amutlon zwa mai kapa ero damdoi in lama om thung vo in kalna chu anwam bok mo kanu ina ti chuan keima min bia ani ti ka shi thei o nuame kalo ti ve wata nu chimi pasal nei tur chungchang po engma khala soingam lo palai po anlakal silawa kanu te ma ni se thu chiang lawa lo soi rungot kha ka du lo ka u zon na po karle lama alo thlok anga heti lama alo tlangngal don ani mel ka phone khoi chu ka lo mut thluk san le china mut ka du lu tuk chu a buai thak dewani in omem ti ria chuan ka chu chuak wata e puring local ro enge ni ta kanu in lo ti wata puring a hi high school principal ania kan ina po alo leng lut ve fo to a ama hi pazo om khup mai hi ania pafing le khathiam takani bok zorin moi hi lo som kutuma janlama chak ai me cher chit turin a local ve payang emo ati fak faka achong reng reng hi afia ka ka a orol ring hle bok e kha ti tura nei lo lutuk local ve nge ro se kanu pun lo tiwat uzorin ala aman ka ring cha silawa emergency om thil thuwa somchi ani pun ka she silawa zorin moya tali local ve se kan ti dewa kan pa fa in kal kan tuma atili a nya kan kal don nya ka upun lo ti ve sup so e khama kan lo som phei don che nya o ti pa in ading waya an chung kwa to phian an sang ka ti mai puringa hi fit ruk atlin te ka ring hial che sang tak mai ania
afa pa phei chu apa ai la sang le zwala afa nu te pahni po an sang chadun lutuk an nu la te zok zok alo ni lo bok nen thingpui te kan lum don nia la thu ve ro puring kanu in ati chuan alo nyal wata kawa phei phot zo kang kan fa te bu fai la turin katira kan nu cha om sia ati nuwa achhuak zui ngala pon lama kapa nen anin bethom po ala shat phak a u hi puringa fanu no pangzo kha star chiang mai a number idi lai po kha ka shireng kati chuan kalu ari ngal fok mai ana enge kati vin chata abula thil om hian min vole ringot zel mai manzana ka thil mu ka kasoi ve do na mi ma puyanen in lo phere karek kha ka mu vek che uania amit siai zo zo pa ti chuan kaner nang nanga uma puyanen cha kan lo phei lo kha pari atel ve reng kha ingai to na bol hlo ani chu ka ti chuan min chang to lo ve nge nu a u hi lo ho thut ta che engtin nge iti ang ka ti chuan min lo mel ve zu ka i u zo nu namo ati chuan kalo over alo ho te chuan engtin nge kan ti vak chuan anga alom omani mai alom ati sepa mai an so va hi gro kanu ina ti tak da ya chuan nyal lawin do kan lama ka kala ka phone zai play pa in mai an chu ka hi mangal mol mol in omem kan lo leng do na me chino pangte pani in kongka alo dak dek dek pa an ti chuan ka lom reu lutuk lo leng ro u kanu in lo ti wata apu in hei hi va peru u atia ti pa in polythene duma thilan khai chu kanu an pe a enge ni a ti pa hon chuan kalo en wata veimim lek chu ni in o avalom ve in van fil em kan lom lutuk o lola churu e tur ka pe ang cheu kanu in ati sok soka athil ti lai da in chaukalama alo pheya an chute chu an lai hmel lutuk an in sik ve neu neu mai tu fange in ni a tunge in nu le pa te ka ti ve chuan kalaman lo hoya upo la tunu te an ni so kanu in minlo ti khalwat wai pakhat ve ve a pe a reipo an chulo an tlan chuak le wat zana rin lo dewin liana te an lo leng ve te hlola ma season in chu an rui noi viau mai liani khonge isanga kha liana na ti chuan tuide na ason kada baketa kada a ngatan nge iti kati chuan ading bat kanu le pa te pon an en to ngati nge ilak chu a abula vakal nei pa kati chuan sanga chu tuya acha le bur china enge khate iti charchara kati chuan tuya ka cha hlum don ati tamai imolami sanga tuya cha hlum hantum athi thei muarang kati de ulak hlaka kanu la chu anui za za a ala changzuya liana te chian ho hi chu inpui te ti pa in alo nui char char ke ero a om da na wang chuan kalung oi lo lutuk ringot zandanga hetiang ang hian a rui noi ngai si lawa daro khoi to su bachu hle hle ro kati chuan ada ve le maya ro dik phei chu alo lu tira chang chu thlenga a chat thlangal ringot ngati nge i rui em a aza thlak lutuk hetiang anga rui hi chuan lo leng to su kapa te pu anzo omalom kati chuan kabianga alo doma nang chu email cha ka rui hi chu natu ka chuan a re le vekang ma se nang chu email chat na hi a re ve ngai lawang ati po chuan kalom thei dir to lo hetia rui dewa ka mu hian karil ru ana bachuro liana aza thlak kapa tenan en ve reng chi ania kapa inzuru hi angai na te chiam lawanya o i chan te so engtin nge ho pui tum an mut ringot so kati deuh khar khara ti ngei na ka shat lo em awang chuan pari le nu chimi ka kol ta ringota an chung te kan lo shilang an lo lam mai don ania an ti chuan ko o ve wat rivak lo nuwa liana u alo thleng ma sabera lo shatiam sham te u kan in thlashung khop mai a u in ate ngal mul mola a in thlashung ti a mela chang po chuan a shiat a poilo ti hian mundanga an ai chuan kan ina hian lo lu zel jok ro se a poimi alawanya kan ina chuan eng ang mi po an leng vek ti hian poyan khoi lawa a chazo kolom kampa in alo ti dam tapa kapa in phalma se kema nuam ti lo na oma
liana chu a uina kwa chhuaka a hau zui ngal mulmul bike alo keng lo aniang kan ruat dikale Jimmy ate po an chung ten an lo shwaya an in thlashung thei lutuk chu an khongai thlak an ho vek nuwa kapa tinen kan la thuta renga keima tok po chuan shi om ka ti kapa laka ke in thlashung kavamu ange mama te chu nga chi an ni lawang nangni po muro u kapa ina ti chuan ka thode huai thei chunzum zel tur